Wah. Ada baya angop. Wah. Ada ulah ya? Wah. Nah, kagak bisa copot dah. Patahin, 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 patahin. Susah. Susah. Lah aku bisa ngomong. Orang kalau giginya patahin, patahin, patahin. Dah. Udah. Itu. Oh no. Itu. Masih ada lagi ya? Ada. Keras amat sih, Kar. Bang. Enggak, Bang, tolongin, Bang. Bang, tolongin, Bang, Gus. Gus, tolongin, Gus. Apa? PA. Ngetoknya pelan-pelan gigi gua. Lah yang penting mah copot. Bukan masalah copot, gigi gua ngelop ke dalam PA. Tadi kan nyangkut di situ. Iya. Kan udah gua congkel. Itu bukan dicongkel, ditrik-trik. Itu udah copot. Ketawa, jangan tawa. Nah, naboknya beneran sih. Maboknya bohongan tuh begitu. Lu bagaimana? Gitu. Nah itu. Iya. Tadi pelan-pelan. Pelan-pelan biji mata soek. Nah kan tadi gini tadi gue dah. Nih. Tuh iya. Gitu agak. Gitu blak gua. Entut. Sial bener. Untung gua mundur, kalau kagak gigi gua kena, hidung gua kena gigi. Oh. Lu balas dendam. Gua lemparin lu. Lu balas dendam. Kagak gua. Kemarin kan Haji Nori manggil Leno. Iya. Di Bekasi. Di Bekasi. Kan gua nabok lu. Iya nabok. Kan gua begitu doang. Kagak. Begitu. Oh gitu. Berasa dari sono gak? Kalau bukan. Musuh banget. Berapa kali? Hah? Udah amat. Kapan ini tuh? Nah, kalau mbaknya mah berapa kali, Bla? Pakai goyang-goyang lu. Siapa yang goyang? Tadi itu uget di situ. Pantat-pantat gua nggak minjem gigi lu. Lah hubungannya pantat sama gigi. Kalau goyang mah yang bagus, goyangan gua. Gua belagu lu. Gua tahu orang mulutnya monyong pasti pantatnya monyong digoyangin. Gua tadi goyang. Orang Betawi mah ciri-cirinya emang monyong. Kok? Lah coba kalau orang Sunda sama orang Jawa bibirnya bagus-bagus. Kagak monyong. Kagak monyong, punten, mangga dikit. Mangapnya dikit. Mangapnya dikit. Coba kalau orang Jawa jenenge sopo? Engkar. Coba kalau orang Betawi, numpang tanya, ke rumah Pak Lurah yang kata Lenong Nori belah mana? No sebelah sono no. Lu doang itu mah yang bibir lu begitu. Ya bibir gue mah kan bibir, kalau orang kan bibir cabe-cabean, gue mah bibir tomat busuk. Coba goyang. Goyang mau, goyangnya apaan? Lalu lu mau goyang apa? Tadi gue goyang bagaimana? Kereta. Ya kereta malam. Kereta. Coba bang, kereta bang. Kereta bang. Tunggu. Tunggu, lesingkar itu padahal pakai kain nggak? Apa bolnya burik ya? Emang kelihatan. Emang keturunan ori mau orang semenggah tuh. Lu kira gue toke? Emang kelihatan Blak? Kelihatan. Coba nongkrong lagi. Buset ada bacaannya. Apa bacaannya? Bekas cablak. Idih, amit-amit gue punya laki lu, buset deh. Dah, lah ngapa Kar? Nah, kalau kayak nganten baru nih, penganten tuh berdua sedang mesra-mesranya. Cium gue nggak tahu, celetot aja gue dicium. Ngapa gue nyemelengus lo bisa dapat 8 jahitan? Panas banget gigi gue besi berani kemarin nih beduk subuh yang gue tidur di pinggir lu. Ngapa? Yang beduk subuh yang kata bibir gue geramat, lengket, lu kan ngisep bibir gue. Astagfirullahaladzim. Lagi kapan? Lah kemarin yang Lenong Nori main di Bekasi, tepekong, lu balik yang gue tidur kecapean di samping lu, bibir gue geramat, geremet, geramat, geremet, asin-asin nemplok, ya kan lu. Kan di Bekasi 2 malam, Blak. 2 malam ya Bang ya? Deh, 2 hari 2 malam gampang sama Lenong. Ih, 2 hari 2 malam. Lah kan lu mah semalaman doang. Ini tidur di samping gue, samping di bibir gue. Tak kan yang nemplok di bibir lu ada keong racun. Pantes melendir. Najis gue punya laki giginya begitu. Gigi manfaat. Manfaat di mana nih? Tadi gue baru nyampe nih, licin banget nih dari sini ke sono noh. Ntar pulang bye-bye lu jatuh. Pas lu jatuh tengkurap, blek, ya. Besok pagi ditanemin pisang. Emang gigi gue patok to Jagorawi. Goyang. Lagian gigi begitu masih dibawa-bawa aja. Iya ya. Enggak PA kali ya. Gigi begitu tinggal noh, orang sini pergi noh, bibirnya cakep-cakep, giginya lembut-lembut. Ya iyalah, paling enak kita jalan kota Prigi. Ngapain? Kota Prigi banyak orang jualan korma. Tak anu. Lu liatin emang gue punya gigi, tapi nenek-nenek bilang gue kayak Ridho Roma. Itu nenek-neneknya matanya awas. Udah goyang. Gus, liatin goyang kereta malam. Cil. Dulu, pater. Buset, lu kira angkot. Lah. Kelewat dah, Blak, kelewat. Blak. Lah kan gue dorongnya ke sono, ke sono. Ini gue kalau begini bagaimana? Tahu ya, tunggu ya. Tunggu Kar. Gue cari lebah enaknya dulu Kar. Kan kalau ke sini pakai pala kemari. Kalau ke sini kemari, kalau begitu. Nah. Tuh. Lu ngapa lu? Gue takut kegaruk gigi. Nih, goyangan mah kuah. Iya, biar kata laki goyangan mah pulen. Iya, lah pulen bagaimana orang berasnya Raskin? Dengerin di bawah. Yang 10.000 5 liter. Dengerin di bawah. Di bawah mana? Ini. Enggak amat lu belum cebok. Orang-orang kalau belum cebok sehat bego. Sehat bagaimana lu ngepet? Bang, tato. Bukan tato bego. Tuh, apaan? Pano. Ini. Ya, dengerin. Buset, gue goyang ada bebangkis. Lu gue belum goyang, belum abu dari bebangkis. Bagaimana kalau gue goyang? Tuh, goyangan laki-laki. Gue belum, baru begitu dah, kasih. Itu belum goyang. Belum goyang. Bagaimana kalau goyang? Goyang? Percaya Blak, lu tiap panggung cewek lu lain mulu. Iyalah. Gue belum goyang, kalau gue goyang muntah darah dia. Tiap panggung ganti mulu ya. 2, 2, 3. Up, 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 up. Kenapa kan? Bunyi, nyaring. Nyaring bagaimana? Bunyi, kelonang, kelonang, kelonang. Ponakan gua ikut. Ponakan? Ponakan gua. Lagi nyanyi, dia lagi nyanyi minyak tanah. Wangi. Iya. Laki mau goyang kelonang-kelonang, ponakan sama ikut bego. Ponakan lu gede apa kecil? Ponakan gua gede apa kecil? Iya. Lah tahu orang berubah-ubah dia mah. Kok berubah? Ya kan anak kecil ada gue berarti mah. Berarti kalau lagi gede kelihatan dong. Ngejelungat. Tonggar nggak? Kagak, dia merata. Rata? Iya. Nah, gue mendingan sama ponakan lu dah. Jangan, Kang. Namanya siapa? Namanya? Iya. Pemain bola. Siapa sih? Ronaldo. Berarti hitam manis. Ah, kagak ya. Belang dia ini. Ya. Kebangetan di lapangan kali kejemur ya? Kebangetan ketutup mulu, jadi nggak ada hawa angin. Kalau Ronaldo mah pinter masukin bola. Jadi mah orang bulan bola, bulan masuk juga nyelonong aja. Karena palanya botak. Karena emang licin lapangannya. Jadi nyerocos aja. Gua resep nih sama orang hitam begini nih. Lah, buat gua Blak. Jangan. Dia mah keluarga ada waktunya. Jam berapa? Dia mah keluarnya jam 12 malam karena 4:30 pagi bangun sendiri. Berarti sekitar mau subuh, abis subuh dong. Iya mau subuh, gue mah masih merem, dia mah udah bangun aja. Dia mah rajin mau olahraga kali. Olahraganya rajin. Gue resep yang begitu Blak, kenalin gue apa Blak? Jangan. Atau gue paksa nih? Ya mau jangan dipaksa-paksa, kita nanti keluar. Sekarang lagi ngapain? Lagi dekem. Mari gue bangunin. Jangan dibangunin. Dok. Banguninnya apa gimana? Pakai perasaan. Dicolek-colek. Colek-colek. Mari gue gedik. Buset. Lah kalau Ronaldo digede ke ampar-amparan. Tadi Ronaldo sama Pak Lurah dibagi daging nggak mau. Nggak mau. Dia mah nggak suka daging. Oh, takut darah tinggi kali ya? Bukan, nggak boleh. Dia makanannya apaan? Kijing. Kijing. Kijing apa sih? Kijing temannya layak. Oh, yang begitu, yang mangep begitu. Iya, yang nyelungap. Yang begini. Bau, blak. Lah emang kijing merah mah bau. Jadi nggak mau makanan yang lain. Nggak mau dia mah. Di mana nyarinya gua gini hari? Nah, gua bingung. Nongkreng dikit lo. Deketin deh gua. Dianya ada di pojokan. Enggak kan dia biar bangun. Lalu dia mah kudu make digesek-gesek, ntar bangun. Emangnya ATM? Emang begitu. Dia lagi tidur, kudu make kode, make pantat, kudu digitu-gitu-gitu-gituin. Emang dia di mana? Adanya di sono di pertigaan. Ngojek? Kagak ngojek, dia menemplok be. Berarti reman dong. Reman bagaimana kagak? Tukang muntah. Muntah dia kalau kebebawan muntah sendiri. Udah ngapa kan lo pengen kenal kagak sih kan? Lah kalau gua ini udah kagak tahan gua. Kalau kenalan mah ngasih tangan begitu. Dia mah kagak ada tangannya, tangannya nyerepet. Duduk pakai pantat, ngerti pantat. Ya tapi gue bagaimana kenal mukanya kalau begitu? Ya kan belum nonton. Udah dia nonton, lu ngerti kagak? Makanya tontotin. Kalau tontotin diselepet bapak RT PA. Lah kalau nggak ditontotin gue bagaimana kenalannya? Dia mah orangnya hormat. Hormat? Lah dia mah kalau ngeliat nenek-nenek, tadi nenek-nenek Aji Nori ngongkong. Iya. Dia ngerunduk. Hormat sama yang tuaan. Begitu sama biduan yang mudaan. Dia bangun, nyelungap. Udah ah, gak enak. Dia megang-megang gua, set dia najis. Lili, buset mata lu belum ah. Wah, kagak balik lagi, nggak balik lagi. Gus, Agus, cablak nggak balik lagi kena stroke. Dulu, ada obatnya, Apaan Gus? Ya. Sejak. Kalau masih bener pisang, ya jangan tai kambing lah. Itu mah tai kambing beneran. Ya tapi jangan tai kambing menjadi comot Gus. Tapi enak kan? Enak bagaimana orang bau? Lalu kata coklat. Buset baju hijau ngeliatin gua aja noh. Cewek. Ansip. Setan lu ah. Setan. Lah gua liat baju hijau ngeliatin gua ansip. Gua kirain cewek, lagian cewek mana yang demen-demen lu? Buset kar. Biar kata gigi gua panjang GI 4 huruf. Iya gigi. Lah ada hurufnya, ada artinya. Gila apa artinya tetap aja gigi. GI. Bacanya gigi. G-nya. G. Gara-gara gigi banyak wanita tergila-gila. I. Indah mempesona beli dipandang seorang gadis. G. Garotan luar biasa. Digarot. I. Infeksi kalau gua garot. Lu pengen kayak nyanyi-nyanyi mata belok siapa yang demenin lu? Sri Devi matanya belok. Lu bagus. Dicari-cari orang. Mata belok begini mah banyak yang asal sekali lirik juga. Mata belok orang India mah bagus, kalau keturunan ori mah orang bagus. Mata nih kalau belok gini nih, kalau musim panas, kalau naik motor kudu pakai kacamata lu. Lah iya gua pakai kacamata. Kelurahan. Itu yang gede. Kacamata. Iya. Takutnya kalau lu nggak pakai kacamata naik motor, debu nemplok sini, daglok ke sini. Ilah mata begini mah banyak manfaatnya. Manfaatnya di mana orang mata belok? Di sini masih banyak pohon duren. Lu banyak. Kalau musim kembang duren, gue mah nggak pakai lampu lagi, nggak pakai senter lagi, langsung gue comotin yang putih-putih. Kelihatan mata gua. Ya, tapi kan kalau mata kayak gitu kan ngeri. Ngapa? Ngeri kalau ke depan lu. Ngapa? Kalau ke depan langa aja langa itu musim hujan nemplok di air sini brolok semua air. Ya, daripada gigi lu kemarin pulang manjak tidur di kebon. Lu kata tidur di dalam kipas angin mati lampu. Imaginary AC-nya mampus, kayak juga. Kipas angin nggak hidup, gerah banget. Lu tidur di kebon pakai balek. Emang angin-anginan enak. Sedang tengah hari gue cariin cablak kemana, udah waktunya makan belum bangun juga. Tak gue liatin itu ayam lagi matokin apa lagi, cak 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 cak. Ada ulah kadut kali kau. Tak gue liat gigi lu lagi dipatokin ayam. Lu kira kali ayam gigi gue nasi kali ya? Lu kalau apa-apa suka nganu-nganuin gigi gua lu. Lah siapa yang ngatain-ngatain gigi lu, emang gigi lu panjang dari dulu. Gigi panjang mah enak. Iya enak dari mana? Jangan begitu dong. Sini deketan aku. Tidak. Jangan begitu. Aku tak mau mendekat denganmu. Rika. Lu Rika. Gue jadi oma. Lu Rika, gue jadi oma. Lu gak denger suara gue? Gue Rika. Rika, oma. Gue kapan ganti namanya? Hari ini. Lu? Oma. Enggak. Apa? Oma mah ganteng. Oma badannya triplek. Lah oma lagi kuru, jawabnya kurang. Oma ada yang jeloat. Derika. Buset, oma dicengirin. Kalau gua atau Derika lo jawab. Ada apa Kak Roma? Gitu, tolong. Yang mesra ya? Iya. Kan di mana-mana kan kalau Roma Irama duit sama Rika Rahim. Iya. Rika Rahim lagi ada halangan nih. Oh, jadi nggak ngasih duit? Nggak ngasih duit, jadi gue panggil lu Rahimnya aja ya. Emang masih beranak apa? Assalamualaikum. Gue nyaut. Gue kayaknya nggak ikhlas banget lu jadi oma dah. Ya emang apa sih Kar, hari ini mah lu ikhlas-ikhlasin demi Pak Lurah? Lu ikhlas-ikhlasin buat gua? Ya nggak apa-apa dah, gue lu jadi oma hitung-hitung amal.